Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Assalamu alaikum, lane dernier, mo ti fer enn aret e mo ti fianse. An desam, nou gagn problem parski mo ti gagn konversasion avek enn tifi anlign ki pa ti serye. Lerla mo fianse ti exkiz mwa, e pou rapel, mo extra kontan sa tifi avek ki mo'nn fianse la. Answit, sa lane la, an fevriye, Shaitan inn pous mwa pou rant dan enn lot aplikasion e mo'nn gagn konversasion avek enn tifi ki andeor. Konversasion la, li finn vinn intim. Konversasion la, li finn vinn intim, me mo pa ti serye avek sa tifi la. Se pilsion enn zenn garson ki finn fer mwa fer sa. Parski mo kone ki mo pa pou kapav viv ek sa tifi andeor la. Nou'nn gagn konversasion, pa mem enn mwa, e apre sa, momem, mo'nn delete sa aplikasion la, parski mo'nn realize ki mo pe mal fer, e ki mo pou marye biento an me. Mo'nn demann Allah pardon pou seki mo finn fer, e mo kone ki mo pa pou refer sa. Me apre sa, tifi la avek ki mo'nn gagn konversasion anlign, inn rod mwa lor Facebook e finn dekouver ki mo angaze. Alor, li ti pe rod gagn kontak avek mo fianse pou dir ki mo'nn tronp li. E mwa, mo'nn per, mo'nn koumans koz manti. Mo'nn dir ki mo fianse osi servi mo account Facebook. E mo'nn pas pou mo fianse pou li pa kone. Apre enn semenn, mo fianse inn dir mwa ki enn tifi inn chat avek li, e ki sa tifi la, mo ti chat avek li lor sa aplikasion la. Li'nn montre mo fianse tou. Me la osi, mo'nn per e mo'nn koz manti. Mo pa ti anvi mo fianse so lamour bese pou mwa. Alor, mo'nn dir li ki kikenn inn fer enn fake profile. Li ena dout selman, e la inn gagn 3 zour, li'nn konn laverite. Li'nn gagn tou prev. Me mo'nn exkiz mwa. Mo'nn demann Allah pardonn mwa ankor. Mo kone apre maryaz osi, mo pa ti pou fer sa. Me mo fianse pa krwar mwa parski mo'nn koz li boukou manti. Alor, li'nn kas fiansay e li'nn aret tou. Mo leker pe extra fer mal e mo regrete seki mo finn fer. Mo extra kontan li e mwa, mo pe plore avek Allah toulezour. Eski li kapav donn mwa enn dernie sans? De lapar de nou frer Farhan. Enn tre long kestion, e mo konpran ou, frer Farhan, nou sagrin sa ki'nn ariv ou, ou fiansay inn kase, dimoun ki ou'nn kontan pou fer lavi avek li, inn kase. Me selman, ou bizin realize ki sa sitiasion la finn ariv la, se akoz ou prop lame, akoz ou prop desizion, ou finn fer enn erer. E sa erer ki ou finn fer la, se enn form de traizon. Alor donk, se ou ki lafot, malgre ki nou sagrin pou ou, be nou bizin dir ou laverite, se ou, azordi, si ou leker pe fer mal, si ou trouv ou dan enn sitiasion parey, ou trouv ou sel, se ou prop lame. Savedir sa, ou fianse pa an tor. De lot kote, mo konpran sa fianse la, ou pa kapav fors li pou kontign viv avek ou, parski ki prev vreman ki apre maryaz, ou pa pou kontign koumsa? Parski konbien fwa ou'nn promete, apre ou'nn refer? Alor, donk, nou pa kapav blam tifi la osi, parski se so lavi. Mo pa kapav vinn la, vinn inflians tifi la, oubien vinn konsey li pou rekonsilie avek ou. Parski demin nou pa konn demin. Parski ziska prev di kontrer, ou pa finn montre, vedir sanzman. Alor, sa ki ou kapav fer, se ke esey remedie a sa problem la, esey reget tifi la, si tifi la, li rod rekonsilie par li. Alor, tan mie pou ou. Me si li pa rekonsilie, ou pena pou ankole avek sa, parski li ena tou so drwa, e so drwa li zistifie, so desizion li zistifie. Fer dwa avek Allah, dir Allah trouv enn meyer solision pou ou. Si rekonsiliasion bon pou ou, dir Allah fer ou fasilit ouver sela. E esey get fami, fer fami fer enn koze, koz enn koze ladan. E si sa inn marse, alhamdulillah. Me si sa pa'nn marse, e ou pa blam tifi la, e ou blam oumem, me servi sa kom enn leson pou lavenir. Ke sa, se zis enn kiksoz avan fiansay. Demin, parfwa arive, ou kapav al ver divors. Si ou finn fini marye, dizon la, sa ki finn arive la, ti pas dan ou maryaz. Me la, ou madam inn kit ou, inn rod so divors, et cetera. Me si dan sa moman la, ou ti ena zanfan, pa oumem lafot, alor donk, servi sa kom enn leson ki demin, Kan ou finn fini marye, ou pans bien ki demin kapav ariv enn sitiasion pli pir, kot ou ena zanfan, ou madam kit ou avek ou zanfan ale. Alor donk, nou fer dwa ki Allah fasilit zot tou, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, mo belmer res anba mwa, mwa mo res lao, mo ena enn laport ki kapav pas andan e enn laport andeor. Vi ki zot rantre kot mwa san tape, mo'nn koumans met lakle dan laport ki andan e servi zis deor. Me mo trouve ki sazes la inn kontigne e mo'nn fer mo misie kone ki mo pa kontan kan rant kot mwa san tape. Mo belmer inn pran sa mal, ki li bizin pran permision pou rantre e sa inn kre lager. Eski mo ena rezon ou mo'nn mal fer? Fer mwa, eski mo ti bizin res trankil? Alor, teknikman parlan, ou pena okenn tor ladan, parski tou dimoun bizin enn privacy. Alor, donk, dimoun pa kapav, mem enn belmer, mem enn belser, mem pe inport, pa kapav rant dan ou lakaz, parski ou pa kone dan ki leta ou ete. Ou pe dormi, oubien ou mal abiye, oubien ninport ki kiksoz ki, petet ou misie dan lakaz avek ou. Alor, sa, se pa enn kiksoz ki fer, sa, se pa enn aksion fezab ke enn dimoun rant kot ou san tape, parski Islam finn montre, kan rant kot enn dimoun, tape trwa fwa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou ke kan nou al kot enn dimoun, nou trap trwa fwa. Si li finn donn nou permision, nou rantre, si li dir nou retourne, ki nou retourne. Alor donk, sa se, vedir, prinsip islamik. Me de lot kote, ou bizin konprann zafer, se ke azordi nou pe viv dan enn pei kot la, la konesans islamik bien minim. Dimoun, li gide par zot kiltir, par zot manier. Ena dimoun, li kont, so manier, sa li rantre san tape. Alor donk, li kontign so labitid. Alor, lideal, se ki ou ti bizin fer, se ke ou ti bizin fer ou misie, e sa, souvan defwa, nou trouv sa. Misie res alaryer, li fer madam al devan, vedir, lerla madam gagn problem. Misie pas inosan, li. Se ke ou ti bizin fer, ou misie ti bizin, ou ti bizin koz sa avek ou misie. Lerla ou misie al koz avek so mama, dir, "Ah, ma, apartir azordi, mama, apartir azordi, azordi, mo pa pou ouver sa laport la, parski li anbarasan, parski tansion, vedir, li enn kiksoz ki pa islamik." Alor, apartir de la, nou pou met lakle, lerla zot kapav servi laport andeor, laport andeor. Si ou misie ti fer sa, petet sa ti pou mwins. Me la, dan enn fason de parle, ou ena enn parti rezon, de lot kote, sa bann dimoun la, ou belmer, tousala, zot pa toutafe an tor, parski zot pa konn din, zot pa konn larelizion. Petet pou set rezon, zot pran li mal. So lakaz sa, be kifer ou pa les li rantre? Li pa pe get sa lot kote la, be privacy, ou enn dimoun pe res laba, li pa gagn drwa rant san permision, li pa konn sa parti islamik la. Alor donk, dan sa ka la, ou misie ki bizin pran so sarz aster. Ou misie bizin pran so sarz, asiz ek so mama, fer so mama konpran. Ou pena nanye a fer ladan ou. Ou misie bizin pran so sarz, explike sa sitiasion la, ki Lislam dir lor la, e rekonsilie ou avek ou belmer. Kestion swivant. Salam aleykoum, Sheikh, si enn zanfan li vini avek enn zanfan zani, antan ke paran, kouma nou bizin azir? Eski nou bizin degout sa ti zanfan la? Nou dan enn konfizion, de lapar de nou frer Faraz. Savedir si enn paran, li ena enn tifi ki inn al komet zina deor e linn tom ansint e linn gagn zanfan. Aster la, swa misie la inn pous li oubien linn kit misie la, li pe retourne. Alor donk, eski sa mama la, papa la, mama, savedir granparan, savedir nana, dada, nana avek nani, eski zot gagn drwa akeyir sa zanfan zina la? Toudabor, sa zanfan la, si li ankor anba laz, vedir ou pou bizin akeyir li parski li pa lafot, li inosan, li zanfan la. Parski Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "ولا تزر وازرة وزر أخرى." Personn pa pran sarz, pa sarye fardo de enn lot dimoun. Alor, sa ti bebe la, li pa pran fardo so mama. Me d'enn kote, si sa madam ki pe vinn dan ou lakaz, sa tifi ki inn al sove, inn al komet ladilter, li finn gagn zanfan zina. Alor, ou bizin gete antan ki paran ou dan ou lakaz, eski ou ena zenn fi ankor? Ou ena bann tifi ki pa ankor marye? Eski sa tifi ki pe rerant dan ou lakaz la, tansion, eski li kapav inflians sa bann lezot la pou fer bann mem betiz kouma li? Si sa tifi ki pe vini la, li enn tifi, vedir ki inn detourne net, ki li kapav koronp ou bann lezot bon zanfan, dan sa ka la, ou bizin protez ou bann lezot bon zanfan. Li inn deza fini ale, li bizin rod enn lakaz al reste. Dan sa ka la, si ou pe trouve, ou bizin kone, ou prop ziz, mo pa kapav dir ou lakel ki vre ladan. Si ou zanfan dan ou lakaz, bann pratikant, bann bon zanfan ki obeisant, bann tifi ki dan ou lakaz ki obeisant, sou kontrol. Selman sa tifi ki'nn sorti la, li andeor kontrol. Ou pena kontrol lor li, enn move tifi. Li'nn fer zina, li res dan dezobeisans. Li pe vinn avek enn zanfan zina avek lor so lebra. Eski kan li pou rant dan ou lakaz, li pou inflians ou lakaz negativman, li pou fer haram dan ou lakaz? Sa dimoun la, ou pa les li rant dan ou lakaz, ou gard bon relasion avek li, me selman ou fer li res enn kote, swa ou ed li finansierman, li pey enn lakaz pou li, ou pa les li koste avek ou bann lezot zanfan, tansion bann lezot zanfan vinn parey, e sa bann ka la finn ena boukou koumsa. Par gagn sinpati pou enn zanfan, sa zanfan la detrir lezot zanfan. Alor donk, sa li koumsa. Me si ou garanti oumem, ou konfian, parski ou konn ou lakaz, ki li pa pou ena okenn linflians lor lezot manm de lafami, alor ou akeyir li, parski malgre li, se ou zanfan sa. Alor, ou kapav, inshallah, avek kontrol lor li, si ou pe gagn kontrol lor li. Si kan li pe retourn kot ou, ou pou ena kontrol lor li, li pa pou gagn drwa rant kan li anvi, sort kan li anvi, li pa pou gagn drwa al avek ki li anvi. Ou pou kapav kontrol li kan li retourne, lerla ou akeyir li dan ou lakaz e ou azir bien avek sa zanfan la. Parski sa zanfan la inosan, li pena okenn, vedir, okenn krim ki li finn fer li, alor li pou enn pese si ou mal azir avek sa zanfan la. Malgre ki nou, antan ki imin dan nou leker, nou pa apresie sa kiksoz la, se enn zanfan zina, me selman fodre pa ki nou reazir lor sa, vedir santiman ki ena dan nou leker. Fodre pa nou fer sa, nou demann Allah ki met raham pou nou dan sa zanfan, pou sa zanfan inosan la. Kestion swivan. Salam aleykoum. Eski ou kapav explik mwa kouma langazman, lor langazman? Kouma dir ki bann zafer ki vinn halal? Eski gagn drwa atrap lame, tousala? Alor, kan pe koz langazman, pe koz fiansay. Alor, si enn misie inn fianse, enn garson inn fianse avek enn tifi, li pena okenn relasion, vedir intim, pena okenn relasion ant se de etranze. Fiansay, se zis enn preparasion pou maryaz. Se zis enn preparasion ofisiel. Se enn langazman ofisiel pou maryaz. Me selman pena okenn lalwa, vedir ant misie madam, selman lalwa ke dan Lislam, kan enn misie, enn garson fianse avek enn tifi, dapre lalwa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yakhtubu ahadukum ala khitbati akhih." Alor donk, ki enn dimoun, li pa al fer demann pou enn tifi ki deza angaze. Pa gagn drwa sa. Savedir, si enn tifi finn angaze par enn lot garson dan fiansay, enn lot garson pa gagn drwa pas par deryer, al fer enn demann lor mem, pou mem tifi, alor ki li kone. Si li fer sa, haram sa, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, se enn kiksoz ki pa gagn drwa, se enn pese. Dezieman, tifi la, li, li gagn drwa, li bizin respekte sa langazman la, sof si demin, li pe trouve ke non, li meyer li ronp sa fiansay la pou li al kontan enn lot, oubien pou li al rod enn lot garson, pou so paran rod enn lot garson pou li, li gagn drwa. Li gagn drwa kas sa fiansay la kan li anvi. Selman sa, lalwa la ki ena. Me pena okenn drwa, pena okenn lalwa ki atase ankor. Savedir ke enn garson ki fianse avek enn tifi, li napa gagn drwa asiz tousel, li napa gagn drwa fer va-e-vien, kouma dir, so madam sa. Wi, enn fianse, li kapav vinn dine enn fwa par semenn an fami. Vedir ki li vini, mama tifi, papa tifi, frer, ser asiz ansam, zot koz ek garson la, garson la koz ek tifi la, dan prezans fami la, sirtou dan sa kontex ki nou pe viv. Vedir ke parfwa li inportan ki ou konn garson la osi, inportan ki ou konn tifi la osi, dan sa setup la, pena okenn problem, me osi lontan ki li pa vinn enn zafer toulezour, de fwa par zour, trwa fwa par zour, enn fwa par semenn, pena okenn problem, ziska ki li marye, me si pa vini osi, meyer mem. Alor donk, sa, pa gagn drwa asiz tousel, pa gagn drwa trap lame, pa gagn drwa asize lor telefonn, chat oubien koze, koze, vinn ki manier, apre vinn koze indesan, vinn koze malprop, e finalman, demin, lager leve, tou sa bann recording la, tou sa bann foto la sorti andeor. Tousala, se bann kiksoz ki haram, ki pa permet. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Sheikh, eski mo kapav, mo bizin pran an konsiderasion mo bann passage benefit ki mo pa'nn servi, ki'nn akimile, kan mo kalkil zakat, de lapar de nou frer Arshad Hanif? Non, passage benefit, ninport ki bann fund ki ou larzan laba, ki andeor kontrol, ou pena akse avek sa, sof ki kan ou pran li, kan ariv so term. Alor donk, tan ki li pa dan ou kontrol, pena zakat. Me kan ou pran li, lerla le premie moman ki ou pran li, ou tir zakat 2.5 poursan lor sa larzan la. Par exanp, si ou ena passage benefit ki ou pou gagn sa lafin lane. Alor, kan ou gagn li, li vo apepre 100 000 roupi, ou tir 2.5 poursan zakat lor sa 100 000 la. Kestion swivan. Salam alaikum, Sheikh, enn garson 18 an, li lir tou so bann azkar, li lir tou so bann salat, e li bien dan din, me enn fwa aswar, li finn tann enn lavwa madam kriye so nom. Ki ou konsey mwa, ki ou konsey mwa, anonim? Alor, dan sa ka la, ou bizin konprann zafer. E kan enn dimoun li pe dormi, li tann enn lavwa, ena plizier posibilite. Kapav enn madam inn kriy andeor, kapav li'nn get dan televizion, dan informasion, dan fim, sa finn res dan so sibkonsians, li tann enn lavwa, li gete, se dan so lespri sa, e li kapav se enn rev, li kapav enn kosmar, li kapav enn dimoun pe koze dan lakaz, enn tapaz, li'nn tann enn lavwa kriye, ena plizier probabilite, e kouma li kapav shaytan osi, li kapav tousala. Me selman premie kiksoz ki ou bizin fer, se ke souvan defwa nou remark sa avek bann dimoun ki zot lespri res dan djinn. Bann dimoun ki zot lespri res dan djinn, ti mama zot tann sa, ti mama zot trouv sa, ti mama zot santi prezans, se sa bann dimoun la ki souvan defwa zot koumans kontign sa. Sa ki nou bizin fer, le zis milie. Nou, antan ke mizilman, nou kone ke lemal existe, me selman nou pa met latet ladan. Nou bizin oubliye sa. Nou bizin gagn traka nou bann devwar o kotidien, nou bann devwar profesionel, nou lavi, vedir anver nou fami, e nou bann, vedir nou bann travay e nou bann ibadat. Se sa ki nou bizin preokip nou. Pa les panse ale, vedir san kontrol, pans djinn, shaytan, gramatin tanto, oubien sa kiksoz nou interpret li shaytan. Mem si se enn lavwa ki djinn finn koze, ignor li. Parski dan Lislam finn montre nou ignor shaytan. Napa donn li linportans. Se par donn linportans shaytan ki nou tann enn lavwa, demin nou pou tann de lavwa, petet nou pou koumans trouv prezans. Tan ki nou ignor li, li pena okenn lefe lor nou, si sa se enn kiksoz ki vinn depi shaytan. Kestion swivan. Assalamu alaikum, eski gagn drwa fer dua pou nou? Eski nou gagn drwa fer enn dimoun fer dua pou nou? Donn enn explikasion lor la. Biensir, nou gagn drwa fer enn dimoun fer dua pou nou, dan bann sertin kontex, li rekomande. Par exanp, enn dimoun ki malad, ou dir li fer dua pou ou, parski so dua aksepte. Ou mama, ou pe al fer lexame, ou pe al fer enn interview travay, ou fer li fer dua pou ou, ou dir ou madam fer dua pou ou, ou dir ou zanfan fer dua pou ou, pena okenn mal ladan. Vedir ki ou fer enn dimoun pie fer dua pou ou, ou dir imam fer dua pou ou, pou bann sirkonstans ki ou malad, oubien ou andete, pe inport dan ki fason ou fer enn dimoun fer dua pou ou, pena okenn problem, parski alepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann dimoun ti pe vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti pe dir, "Ya Rasoulullah, ud'u Allah lana, demann Allah pou nou dua." Pena okenn mal ladan. Me kiksoz ki inportan, se eski nou fer sa vinn enn labitid? Nou, nou pa fer dua, nou dir dimoun fer dua pou nou. Eski sa li enn kiksoz akseptab? Non. Nou napa gagn drwa abiz lor sa permisibilite. Sa permisibilite la, se dan bann ka exsepsionel ki ou dir ou madam fer dua, ou zanfan fer dua, ou imam fer dua, ou mama fer dua. Dan bann ka exsepsionel, me fodre pa li vinn enn labitid. Kouma ou trouv enn dimoun, "Assalamu alaikum, wa alaikum salam, fer dua pou mwa." Sa li pa akseptab. Kifer li pa akseptab? Dapre sunna. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn fer enn hadis, finn dir enn hadis, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor finn dir ki pou ena 70 000 dimoun ki pou rant dan Jannat san pinision e san zizman. Alor, Ukasha radiyallahu anhu, enn sahabi, dir, "Ya Rasoulullah, ud'u Allah an akuna minhum." Fer dua ki mo parmi sa 70 000 dimoun. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer dua pou li. Bann lezot sahaba osi finn dir, "Be ya Rasoulullah, fer dua pou nou." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa finn fer. Li dir, "Sabaqakum Ukasha." Ukasha finn fini devan zot. Alor, donk, sa ki pe montre nou ladan, se ke enn dimoun bizin depann lor limem. Parski Allah, li finn ankouraz nou pou demann direk avek li. Pou nou demann direkteman avek li, "Ud'u Allah", demann Allah. "Ud'uni astajib lakum", demann mwa, mo pou reponn zot. Allah reponn, pe inport kisannla, ou kapav enn dernie soular. Kan ou pou demann Allah, Allah pa pou dir to enn soular, kifer to koz avek mwa. Non, Allah pa pou dir sa. Donk, nou, nou bizin depann lor noumem dan nou dua. Me exsepsionelman, nou gagn drwa. Savedir, ena enn zis milie. Nou gagn drwa fer dua, demann fer dimoun fer dua pou nou okazionelman, me selman fodre pa nou vinn dan lextrem ki nou aret fer dua, nou fer dimoun fer dua pou nou, oubien nou fer sa vinn enn mani, kouma nou trouv enn dimoun fer dua pou nou. Non, sa se enn kiksoz ki li pa form parti dan prinsip ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Kestion swivan. Salam aleykoum, kan nou rev bann personn ki finn intikal, vreman, nou trouv zot, eski nou trouv zot? Eski pandan somey nou rouh al zwenn zot? Ki Islam dir konsernan a se size? Alor, donk, de lapar de nou frer Uthaymin. Sa ki Lislam finn montre nou, se selman enn hadis otantik depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Man ra'ani fil manami faqad ra'ani." Seli ki finn trouv mwa dan so rev, alor vreman li finn trouv mwa. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan li paret dan rev enn dimoun, dan form ki finn dekrir dan hadis, se wi, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam so rouh ki vinn kot ou? Sa pena okenn plas dan hadis ki dir sa, pena enn plas dan Koran ki dir sa, pena okenn prev. Donk, nou pa kone rouh, eski, kot li ete, eski li vinn lor dounia? Pena okenn plas ki dir sa dan Koran, pena okenn plas ki dir sa dan hadis. "Yas'alunaka 'anir ruh." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "Wa yas'alunaka 'anir ruh," zot demann twa apropo de rouh. "Qulir ruhu min amri Rabbi." Dir rouh, sa se dan diskresion Allah, dan domenn Allah. "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Nou pa finn gagn konesans exsepte tre pe. Nou pena okenn konesans konsernan rouh. Alor donk, nou pa gagn drwa afirme oubien denie nanye konsernan rouh. Sa ki nou kapav dir, Allahu a'lam, nou pa met lespri dan kiksoz ki nou pena konesans. Savedir, eski dimoun, kan li vinn, nou bann dimoun mor vinn kot nou kan nou pe dormi, eski li vinn dan nou prezans? Alor donk, sa ki nou kone ke kan enn dimoun li al dan lemond de barzakh, laba li res dan lemond de barzakh. Pena okenn prev ki li retourn lor dounia. Alor donk, fodre pa nou koz lor rouh. Fodre pa nou koz lor rouh. Sa ki nou kone, se ke kan enn dimoun mor, li al dan lemond de barzakh. Nou aret la mem. Kan enn dimoun mor, li al dan lemond de barzakh. Apre, bann lezot zistwar ki dimoun rakonte, mo'nn rev li, savedir li vinn la, oubien Soubrat, li vinn la, Shabe Barat, li vinn kot mwa, et cetera. Tousala, se bann nonsense, fodre pa ki nou koze lor la. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Eski si enn misie dir so madam, mo pe, la touzour enn rapel, bann frer, akoz Allah, pou mo pa fer erer e pou zot pa, vedir gagn fos fatwa. Nou pa ekrir P, ki anpes nou ekrir PE oubien POU? La, mo pa kone mwa ki ou'nn dir la. Mo pe, eski mo pou sa oubien mo pe? Mo pa kone, mo pa konn sa kalite langaz la. Silvouple, kan ou ekrir, ninport kisannla, ou ekrir li bien de let ankor. POU, PE. De mo ki sanz mo fatwa, mo pa kapav reponn lor la la. Eski si mo misie dir mwa, mo pou donn twa talak oubien mo pe donn twa talak? Alor, kouma mo kapav konn sa la? Kouma mo kapav koz lor la la? Savedir la mo bizin, vedir koz le de probabilite. Si ou pe dir, ou misie pe dir, mo pou donn twa talak, donk li pa konte parski li pa ankor done. Me si li pe dir, mo pe donn twa to talak, savedir la, aktielman, li konte. Li konte. Sa se premie kiksoz. Deziem kiksoz, deziem parti sa kestion la, eski si li pe dir, mo pe donn twa to trwa talak? Alor donk, eski li kont enn oubien li kont trwa? Misie la dir li nepli kapav kontign res ek madam la parski zot gagn problem tro souvan e depi tro lontan. Sak fwa li rekonsilie e apre kelke zour, regagn problem. Eski madam la kapav res dan lakaz misie la, ou al res enn lot plas? Zot ena de zanfan, kouma pou redres sitiasion? Eski ou kapav donn enn explikasion? Alor donk, tou repoz lor ou term ki ou'nn dir. Mo pou, mo pe. Si mo pou donn twa, li pa konte. Se dan lefitir, se dan lefitir. Me kan ou pe dir mo pe, si ou pe rod dir mo pe donn twa talak, alor la, dapre Lislam, dapre Koran, talak donn an trwa fwa. At-talaqu marratan, dan Koran Allah subhanahu wa ta'ala dir, at-talaqu marratan, talak donn de fwa. Alor, dan sa verse ki trouv dan Soura Baqara, Allah finn dir, donn an de repriz. At-talaqu marratan. Answit, enn trwaziem fwa, fa in tallaqaha. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir enn trwaziem fwa, si arive, inn donn enn lot talak, fala tahillu lahu, alor la, li pa vinn halal pou sa misie la. Savedir, ena de talak ki enn misie kapav rekonsilie, e enn trwaziem talak la, fini definitif. Savedir, dan Koran, li kler, prev a lapwi ke talak donn an trwa fwa, non pa donn trwa enn sel kout. Savedir ke si enn dimoun li donn so talak an trwa fwa, talak, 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 li kont enn sel fwa. Parski prosedir talak, se an trwa kou, se pa enn sel kout. Ou kapav donn 100 talak enn sel kout, prosedir talak ve ke talak donn an trwa okazion. Enn kout, apre enn manstriasion ki ou pa'nn gagn relasion avek li, deziem kout, dan lot manstriasion ki ou pa'nn gagn relasion, e trwaziem kout, deziem kout, apre deziem manstriasion, e ou pa'nn gagn relasion, e trwaziem kout, apre enn manstriasion ki ou pa'nn gagn relasion. Sa se prosedir ki mansione dan Koran. Me apre ki nou dir sa, ena diverzans ant bann lekol de panse. Alor donk, lekol de panse Imam Abu Hanifa, rahmatullahi alayh, zot lor lopinion ke si enn dimoun finn dir trwa talak alaswiv, o mem moman, li kont trwa. Savedir, sa se diferans, diverzans dan lekol de panse. Alor donk, sa, li koumsa, e Omar bin Khattab, radiyallahu anhu, pou met severite lor bann dimoun, vedir li finn konsider trwa talak enn sel kout kont koumsi trwa. Alor donk, sa se lekol de panse Imam Abu Hanifa, rahmatullahi alayh. Alor la, mo pa kapav dir ou eski li kont trwa, li kont enn, ou bizin gete ou ki lekol de panse ou swiv, oubien ki dimoun ou abitie demann konsey, e kisannla inn fer ou nikah. Alor, kifer nou dir sa, pou ki pena, vedir bann malonette deroule. Si ou swiv mazhab Hanafi, oubien si masjid kot ou ale, imam la enn Hanafi, oubien kan ou ena kestion, ou demann li, ou demann ou mufti, ou fer namaz dapre mazhab Hanafi. Alor, ou bizin al laba, zot, zot pou explik ou eski ou talak inn konte oubien non. Me si ou enn dimoun ou swiv Koran, Sunna, par exanp, ou ekout zis Fatwa Series, ou pa ekout personn, oubien ou ekout bann dimoun ki ekout, ki ou al aprann avek bann dimoun ki, vedir etidie Larabi, par exanp, la ou bizin al konsilte zot. Savedir, eski sa talak la inn konte, pa inn konte, se pa lor Fatwa Series ki nou kapav reponn sa. Nou bizin etidie le ka pou gete, eski sa dimoun la, ki so tandans, vedir reliziez, lerla nou kapav kanaliz li laba, me sinon, lerla nou kapav etidie so ka, dan ki kontex li finn dir sa, kifer li finn dir sa, ki'nn pous li pou dir sa, tousala, sa se pa enn kiksoz ki nou reponn lor Fatwa Series sa la. Kestion swivan. De kestion ki pe koz konsernan Roza Shawwal, de lapar de nou frer, de nou ser Zuleika C e de lapar de nou ser Shanaja. Alor donk, eski kan enn dimoun inn gagn so period dan Ramadan, li finn rat par exanp sink, sis roza, alor donk, eski la, le Shawwal, eski li ranplas so roza faraz avan oubien li gard Shawwal? De probabilite. Si ou kone ke ou pou kapav gard ou roza Shawwal, ou ena tou letan devan ou, ou gard ou sis roza faraz avan, lerla ou gard Shawwal. Si par exanp, la, res par exanp kelke zour, rezis, ou pa ankor gard, ranplas ni ou roza, ou pa ankor ranplas roza, ou pa ankor gard roza Shawwal, rezis 5 zour oubien, ou rezis 10 zour pou termine, pou Shawwal termine. Aster ou pran desizion pou gard roza Shawwal. La ki ou fer, ou gard Shawwal avan. Ou gard Shawwal avan, lerla ou gard roza Ramadan. Parski roza Ramadan, malgre ki li meyer ki nou gard li o pli vit posib, me selman nou gagn drwa retard li. Aisha radiyallahu anha, li finn dir ke mo finn retard mo roza Sha'ban, mo finn retard mo roza Ramadan ki mo'nn rate, ziska Sha'ban, vedir avan Ramadan prosin. Kifer? Li makani Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam minni, parski le Profet, li hajati Nabi sallallahu alayhi wa sallam, parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti bizin mwa, vedir dan lavi misie madam. Alor, li pa'nn trouv letan pou gard sa, lerla selman dan Sha'ban prosin. Sa pe montre nou ki nou gagn drwa postpone nou roza ki nou'nn rate ziska dernie ler. Alor donk, ou bizin gete ou. Si ou ena letan ase dan Shawwal, gard faraz avan, lerla ou gard roza Shawwal, sinon ou kapav gard Shawwal avan. Kestion swivan. Salam aleykoum. Eski enn menizie, eski enn misie, li pran mohar, li pa retourn li, eski ena kiksoz lor ou nikah? De lapar de nou ser Gounou Nouzhat. Si enn misie li'nn kokin mahar so madam, oubien li'nn promet mahar, li pa'nn done, eski nikah la kase? Non, nikah la pa kase. Nikah la li valid, sof ke sa misie la, demin si li mor, li mor avek enn sarz lor so ledo, enn fardo ki li pou al rann kont devan Allah, le zour di Qiyama, pou pran dan so sawab pou donn sa madam la. Si madam la pa pardonn li, le zour di Qiyama pou pran, pa kone komie, enn tonn oubien de milion sawab ki li ena, pou pran sa pou met lor kont madam la, swa ki madam la pardonn li. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski li sunna pou met parfin ou aktar apre al salat? Sunna, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, enn hadis ki raporte par An-Nasa'i, Anas ibn Malik radiyallahu anhu dir, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Hubbiba ilayya at-tib." Alor, donk, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah finn fer mwa kontan. Tib, dan lot riwayat, "Hubbiba min dunyakum." Parmi bann kiksoz materyel, parmi bann kiksoz ki konsern zot materyel, kiksoz ki Allah inn fer mwa kontan, at-tib, parfin, wan nisa, e bann madam. Isi, bann madam ki pe fer referans a so bann madam. Koumsi Rasoulullah sallam dir, dan kiksoz ki konsern dunya, ki mo kontan, mo kontan mo bann madam e mo kontan parfin. وجعلت قرة عين لي في الصلاة. Alor, وجعلت قرة عين, vedir finn fer freser de mo lizie trouv dan salat. Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti kontan parfin. Alor donk, parfin, si nou kontan li akoz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti kontan li, se enn sunna, vedir se enn ibadat, Allah kontan. Alor, si enn dimoun li pe met parfin akoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti kontan parfin, li vinn enn sunna, li gagn sawab pou sa. Alor donk, si, deziem parti sa kestion la, si mo donn dimoun aktar kado, eski mo gagn rekonpans sak fwa li met sa aktar la? Pa neseserman li pou gagn rekonpans. Si ou donn li sa, depandan ki lintansion ou pe donn li sa. Ou pe donn li sa kom enn kado selman, alor donk ou gagn rekonpans konsernan kado la. Si ou pe donn li sa parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti kontan met parfin, ou pe donn li sa parski, pou ki li aplik sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Avek sa lintansion la, ou gagn rekonpans, vedir sa sawab ki ou finn fer li pratik enn sunna. Lerla, sak fwa ki li pratik sa sunna la, ou gagn rekonpans. Me selman de lot kote, kifer li pe met sa parfin la? Si li pe met sa parfin la, ou dir li ki sa sunna sa, pou met parfin kan fer salat, oubien pa selman salat, dan ninport ki moman de la zourne, enn dimoun met parfin, li enn sunna. Alor donk, si sa dimoun la, li pe met parfin, kan ki ou donn li akoz ke sa se pratik Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li gagn sawab, e a sak fwa ki li fer sa, ou osi ou gagn sawab. Me si ou finn donn li sa selman kom enn kado, e li, li pe met sa, li, kan li anvi, kan li al travay, la, ladan pena okenn sawab, selman sawab la ki ou finn donn li enn kado selman. Kestion swivan. Assalamu alaykum, eski gagn drwa al manze dan enn plas kot servi labwason alkolize e ena lamizik? Mem si nou pa pou, nou ankor touzour sa P la. Mem si touzour, mem si nou pe manz oubien pou manz kot enn kote, pa avek bann ki pe bwar. Jazakallah. Depann kontex. Depann kontex. Alor, par exanp, si ou dan enn pei eropeen, be dan tou bann bar, dan tou bann plas, ena lamizik, ena lalkol. Eski ou mor san manze oubien ou al aste ou manze? Ou bizin aste, ou pena swa. Alor, ou pran li take away ou ale. Dan sa ka la, ou pran li take away ou ale. Alor, si ou pena plas, okenn plas pou asize eksepte laba, be ou asize. الضرورة تبيح المحظورات. Par nesesite, ena bann fleksibilite, ena bann permisibilite ki Allah done. Par exanp, enn dimoun ou pe fin, ou dan Lerop, e pena okenn plas, eksepte laba ki vann manze, e laba vann lalkol osi, e ena lamizik. Ki ou pou fer dan sa ler la? Ou bizin asize manze. Dan sa sertenn kontex. De lot kote osi, parey, aster si ou ena enn alternatif, ou pa gagn drwa al laba. Si dan Lerop ena enn alternatif pou kapav aste manze, ou pa gagn drwa rant dan sa landrwa. Savedir li depann. Si dan ka kot pena okenn plas pou gagn manze, ou pena swa, ou bizin manz laba, ou manze trankil e ou sorti o pli vit. Me si ena alternatif, ou pa gagn drwa rant laba, parski mem ki ou pa pe bwar lalkol, pena lalkol lor latab, ou pa gagn drwa res dan sa plas la, parski pinision Allah desann dan sa ler la, koler Allah pe desann dan sa landrwa la. Nou napa gagn drwa res la dan enn landrwa kot koler Allah pe desann. Kestion swivan. Assalamu alaikum, konsernan zakat. Tir zakat lor bizou lor ki servi ou mem ki pa servi, de lapar de nou frer Naushad Batou. Alor, konsernan bizou, pou enn zom, si enn zom ena aste bizou, li garde pou li. Parski ena dimoun, li kapav aste bizou, li gard so, li sekiriz so larzan dan form bizou. Ki li swa bann bar lor, bann gold coins ki Labank de Maurice vande. Alor, donk sa se enn mwayin pou nou safeguard nou larzan. E sa, mo donn zot enn ti sekre osi, se ke lanplas ki enn dimoun li met fixed deposit, aste gold coins. Parski, alhamdulillah, toultan lor pou monte, li pa pou bese li. Parski benchmark zakat, li baz lor lor. Alor, toultan, vedir sak, dan 10 an, dan 20 an, benchmark zakat, li pou toultan lor lor. Savedir, lor toultan, li pou monte. Li pou toultan kadre, vedir, kadre avek le kou de la vi. Alor donk, si enn dimoun, li anvi prezerv so larzan, li aste gold coin. Si enn zom, li ena aste gold coin, oubien li ena aste bizou, li garde, definitivman, kan li tir zakat, li bizin evalie sa gold coin la e sa bizou la, li tir zakat lor la osi. Par kont, pou enn madam, si enn madam ena aste bizou, ena de probabilite. Si li ena aste bizou, oubien ena aste lor pou li garde, gold coin, lor la ena zakat. Si li ena aste bizou, vedir pou li mete, oubien bizou ki parfwa li mete kan li al maryaz, Oubien inn aste enn bizou pou li mete, me selman li pa ankor mete. Ninport ki bizou personel pou li, pou li mete, ki sipozeman met lor li, e li inn aste sa pou set rezon, alor dan sa ka la, ena diverzans ant bann oulama. Ena bann oulama dir ke madam so bizou, li zakatable, pe inport, li pe met lor li toulezour, oubien li met sa enn fwa par lane, oubien li met sa enn fwa lor 10 an. Tou bizou ki li inn aste kom ornament dan pou so lekor, li bizin tir zakat. Sa se premie lopinion. Deziem lopinion, ki zakat, sa lopinion mazorite bann oulama, ke bizou bann madam ki li inn aste pou ki li servi. Malgre ki li kapav servi li enn fwa toulezour, oubien li servi li enn fwa par an, oubien enn fwa dan so lavi, di moman ki li inn aste sa pou li met lor li, alor ladan pena zakat. Sa se enn lot lopinion lextrem, de lextrem. Le zis milie se kwa? Le zis milie se ke madam la li depann. Si madam la li ris, ki vedir li ena likidite. Li ena likidite dan nivo kot la, zis likidite la ena zakat lor la. Sa vedir enn dimoun ris. Dan se ka, li bizin tir zakat lor so bizou. Dan se ka, li bizin tir zakat lor so bizou. Me si li enn dimoun ki li pena likidite, li ena enn konple bizou ki so paran finn donn li, li'nn marye, li'nn al dan lakaz tre mizer, misie la pov, misie la pena nanye. Alor donk, dan sa ka la, li pa tir zakat lor so bizou. Li pa tir zakat lor so bizou, sof si li ena egzazere. Par exanp, enn madam ki dan so lakaz, so papa finn donn li enn konple bizou, so frer finn donn li enn konple bizou, li ena trwa, kat konple bizou. Answit, li'nn marye, li'nn al avek enn misie, misie la li mizer. Eski madam la bizin tir zakat lor so bizou? Biensir, li bizin tir zakat lor so bizou dan se kontex. Dan ki sans? Se ke si li ena kat, sink konple bizou, li bizin vann ladan kat, li gard enn konple bizou pou li. Sa li tolerab. Enn konple bizou, parski bizou, li form parti dan lavi enn madam. Se enn kiksoz feminin, sa. Alor donk, nou pa dir li vann tou so bizou. Alor donk, li gard enn konple bizou pou li, sa trwa konple bizou ki li ena la, li vann li pou li kapav, vedir, viv so lavi. E mem zakat osi, li pa gagn drwa pran tan ki li pa vann sa trwa konple bizou la. Vwala an rezime lakestion konsernan zakat. Allahu a'lam, Allah konn plis. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.